iti mali nulumlumnek jay ini iti nagsabata ti daga ken langit nangaye abuya di maimatanga nyemisut mangi parikna iti panagmaymaysa keti lawa nolem mesene tisipngi dumteng tun ti sarda agari ti ulime agkarayam ti lamis ket lumtaw day taladawam kaslada kadtoy sibay ko paglalainwan naglawakit ngamini nagpaitan taat-taaw nalaklakan lakuma maumay ka sarong karan surat wen nuretrato didantun makaanay ngayon nagpangipapasa tuy iliw ko nalaos unay iti rabii sakbay nga inak maturo ang laik taladawa iparabaw kuto'y puso makita kalakuma uray nu darep-dep lae mabang aranen tuirik na maep-ep me tuy ili iti bigbiga nu sumingising ti ini iti nagsabata ti daga ken langit no bumangon ako sikan ti malaglagip ko kasarsaritak taladawam kasano kay tanbiag ko naglawakit ngamini nagbaytan taat-taaw nalaklakan lakuma nga umay kasarong kara surat wen no retrato
Tuy iliw ko nalaos una. Bigyan man ako ni kakalsad.